Pam gyd ti cymaint o stuff? That, then, all the gear. No idea. Ti'n excited? Dwi'n rhaid yn wythnos o chdi. Hey, watch her. Mi gyd i'n wisio first aid kit, fi. Gan ti first aid kit? A self-warming gilet. Rai, diolch mlaen de. Jack, Meg, bager y bus, neu chi byth gyrraedd. Oh, so hynna'n awful de. Flying cat with a laugh. Diolch mlaen, siap o chi. Se gair bach gloi cyn bod chi'n mynd. Bore da, Mr Jenkins. Bore da. Iawn, wel, fi'n drist ofnadwy bod fi ffili dod â chi penwthnos ma. Chi'n mynd i gael treat a hanner. Fi wedi cael sawl trip top notch i wersyll y fron. Fydde feddwl. Ond, fi'n disgwyl i chi fi ofio gystal os yn un a da chi, iawn? A bydd Mrs Jenkins wrth law. Os bydd angen. A dim ond os bydd angen. Iawn, wela i chi a joiwch. Iawn, boys. Miss Jenkins, ie? Ie? Gobeithio nhw'ch chi fwynhau gwersyll i fron. Oh, dim diolch, ie. Dwi di bwcio spa hotel. Lawr y lôn, joio di. Ti'n iawn? Ti'n siŵr? Iawn, mae Kendar o Hume di ddod weekend yma fydd. Oh, fel e. Ai, mae'n desperate am gariad. Deith am swp o siarad am Gatrin. O, Jack! Yw, iawn, boi! Iawn? Lle ti'n mynd? Everest? Ia, good one. Ia, pam bod gen ti gymaint? Dat, ti'n gofio ma nhw? Ia, met, dwi'n gwybod pwy di dad fi'n ydw. Na, good. Sorry, Gatrin yma. Lle? Mae'n stunning yndi. Hei, no yn dybod i gorffan bod chdi'n bod yn saith. Oh, ti'n ma'n wynt bo. Meg, wneud chi ddod o bags fi? Diolch. Aros fedrym. Fi'n obsessed â jumper ti. Oh, diolch. Mam oedd i estalwm. Shut up. Vintage a sustainable. Yes, Queen. Ti twin here with her? Ie. Sut ti'n gwybod? Wel, ti'n edrych fel for starters. Yndw. Gutted. Pwy ti? Fi yw Tom. Fi o Gardydd, so like, iddo pell, you know? O ie, nes i fynd i ganu yn y stadiwm yna unwaith. Shut up. Fel Dafydd Iwan. Aki, jyst ma'n cor, ie. Ond gathon ni fynd i'r bocs i watch y game wedyn. Stop. Iconic. Fi literally yn lyfo ti'n barod. Hai, Lois, dwi. Ti di... Catrin. Lle ti'n dod? Lan afon. Dwi all ar wst, so. Lle? Ti rioed i clywed am Llerwst? O, pan feswn ni? Be am... O, Conwy. Fe jyst stopio chdi fanna. Methu gwersi geography oedd un o'r selling points ship ma iddo fi, so... Okay. Iawn, legends. Croeso. Pwy sy'n barod am ben wsos, super class. Yng Ngwersyll i fron. Ie? Fi di Roderick Adolder Jones. Yn gychwyn fi'n Rods. Gynnu chydig ar reola fi'n drwyddyn efo chi? Och, boring, dwi'n gwybod. Ond mae rheola fod i gael ei torri, dydyn? Ie? Actually, na, mae hein reit bwysig. Dwi'n eisiau gorau mynd i'r llys eto. So... Yeah. Oh, wow, sy'n nath hwnna ddod i fyny? Weird. Stori hir. So basically, nes i ennill record y byd am surfio. Di o'n big deal na byd. Felly bod rhain i chi gwybod hyn yn barod? Na? Oce. So oedd hi'n haf 2006, ac oedden ni jyst yn torheilo pan oedd y gigantic wave ma, fatha gwthio fi mewn i'r môr. A ni fatha, wow, be oedd hynna? Dwi'n sgwennu loads am hyn yn hynna'n gofiant fi, sydd ar gael i prynu yn siop y gwersyll, gyda llaw. Dwi'n trio cael yr hawliau i droi am ffilm,
Fi'n castio Matthew McConaughey fel fi. Achos mae pob yn dweud mynd i'n reit debyg, so sy'n gwneud sens. Ond ie, anyway. Nes i gymryd surfboard y plentyn ma, achos oedd gen i fo armband, so wel o'n iawn am hynny. A nes i weld y thing ma'n dod at fi, full speed, ie. Nes i jyst gweld coch, do. Efs, Eidiau'r dan, Be? eitha. mam, di hwnna. O'n i siŵr mae siarad o. Yn y llun. Stupid, dwi'n gweld Mam, di Jaws. hwnna de. Ew, be ti... Ond ia, dim siarc oedd o'n diwedd. O, Just rhyw ddarn o. ie fyd, ie. Ond nes i mor fast, nes i gyda record y byd. So, ie. Eich stafelloedd. Hei, Efs. Dwi'n methu stopio meddwl am y llun na. Bendant mam oedd i de. Ie, oedd y bach yn weird, oedd. Gen i theori. Paid y dechrau fo hyn eto. Oedden nhw'n edrych yn reit cozy oedd o'n. So? Ti'n meddwl oedden nhw fachu? Och, na. Os nathyn nhw? Ti'n meddwl beth dwi'n feddwl? Na, dw. Be di pwynt gael twin os ti'n meddwl rhyw fath a fi? Efs! Efs! O, hei, Catrin, ti'n rhannu stafell efo ni, dwi'n meddwl. Ti eisiau dod i staf o'na? Och, some signal. Be di'r Wi-Fi? Be di problem i? Fel y mae, mae'n obsessed efo social media. Di hwn i'n llawer gwell. Be sy'n mor ddiddorol? Hey, nosy. O, gytid bod ti'n aros yn stafell yr hogia driwllyn na'n lle efo ni. Hey. Dim ots fi, to be honest. Fi'n chill. Fydd yn neis dros i'n adre boys hefyd, like. Fel rhywun sydd wedi literally rhannu croth efo hyw. Trystio fi. Mi fyddi ni'n myndio. Well, if that's the case, na i sneak o'n ôl ymlaen. Haia, Catrin ti, ia? Ie. Cool. Gael chdi'n cat? Suppose. Cat. Miaw. Anyway, ti'n licio ciwio? Be? Dim ciwio, bwyd. Bwyd. Sausages really nice yma, apparently. Dwi'n vegetarian. Da, Hugh. Nailed it. Taw. Sut bod chdi'n neud gymaint o fes yn barod? Dwi'n mynd na bad, ydi? Mae fy bach yn chaotic, Hugh. Ei, Jack. Hogyn ta hogan di Tom. Dwi'n nim. George? Wel, na, dwi just ddim eisiau dweud y peth wrong, de. Anyway, beth sa Tom yn i'n galw hogan? Merch neu menu? Ia, dwi'n mynd mewn Southies ma ddeu chwaith, de. Says chi, gogs. Diolch am adael fi gael y bunk top. Dwi am bod ar y gwylod cofni'r top dori a crisio fi farwolaeth neu rhywbeth. O, iawn, dwi'n watcha Meg, na di? Diolch yn fawr efo. Pa'n y pwynt i'n ei gymryd i'r gwylod. Hei, lle mae pethau fi? Isi roi nhw fama. O, nes i roi nhw ar y top. Do'n i'n ffansi ar gwely na. Ond oedd stwff fi yma'n gynta. Hei, mae eisiau ni dynnu selfie, does? Oes, syniad da. OK, ond na i gymryd o fel bod ni'n cael yr ongl iawn. Ei, Hugh. Ti'n mynd poeni bod ni'n cysgu ma'n agos dy drws? A, dw. Pam? O, diolch byd. Na, neith hi'n dod heno, sy'n ni'n meddwl. Pwy? Catrin? O, ta Meg. Ei, dwi'n siŵr bod chdi'n gytu bod chdi'n cael rhannu stafell fo hyd, wyt? O, cheeky. Na, ddim Meg o'n i'n meddwl. Pwy ta? Y rach goch. Pwy? Be, ti'n mynd i clywed am ysbryd y rach goch? O na, dwi ddim gormod yn barod o. Jack, stop. Dwi'n methu delio efo ghosts. Ti'n gwybod hynna? OMG, ti'n meddwl bod y lle ma'n haunted? Fel paranormal activity? Iconic. Ai, mae'n eitha well-known. Ia, whatever. Os da. Boo! Idiot. Catrin, ti'n clywed hyn?
Siw bych chi'n regretio gymaint y bottom bun cwan o it.